Míele akpe dam na míaƒe Mawu. Míele bubu tsɔm na míaƒe Mawu. Míaƒe Mawu ke nye míaƒe agbe eye mígatsɔ bubu na le gaƒoƒo ya me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, eʋegbeselawo miawoe megado gbe na le gaƒoƒo ya me. Elabe Mawu ke nye míaƒe wɔla egave nye kple wò nu be ŋkeke ya hã gasu mía si bɔkɔɔ. Ale be nye kple wò katã sia la, míaganɔ nyateƒe kplɔa ŋuti eye Aƒetɔ ŋutɔ si ke nye ekplɔɖola la, ne wòaƒo nuƒo na mí, ne míaɖu nu le kplɔ nyuia ŋuti, ale be wòade dzi gbɔ na mí. Esiae nye enya nyui si ke gbetakpɔla Yesu nyo woyram Mawu lolo avɔa dziɖula gbatsɔ nɔ mia na le gaƒoƒo ya me. Eye mexɔe se be miawo hã mile to dzi be miate ŋu ase nya yawo elabe ele vevie na nye kple wò be míate ŋu se nya yawo eye míatsɔ mía tɔ le eme. Elabe nenye wokpe ame yi ɖe kplɔ̃ ŋutia alo wokpe ame yi ɖe afi aɖe la, nu si ke ta wokpe wò ɖo la, nu ma ƒe dɔ ye nàyi wɔ le afi ma. Ne wokpe ɖe nuɖukplɔ̃ ŋutia, edze be nànya be nu ɖu ge le eye nuɖuɖua la vivi nuwò hã. Eya elabena enuɖala la la enye nuɖala nyuitɔ kekeake wu enuɖalawo katã. Eye nuɖuɖu sia la ye nye agbe ƒe nya. Nya nyui si ke nye agbenya. Eye tsi etsi si ke kpe ɖe eŋu la, woyɔe be etsi si ke wonona eye etsikɔ megawuna ame kpɔ gbeɖe o. Ye nye Mawu ƒe nya nyuia si ke mihe va na mi le gaƒoƒo ya me. Eye maɖe kuku na ame sia ame be ne neke to nyuie he na nya siawo sese. Elabe ele vevie na míawo katã be míasee eye gɔmesese hã nesu mía si le esiawo katã ŋuti. Aƒetɔ neyra mi elabe minye toɖolawo siwo le to ɖom eƒe nya gaƒoƒo ya me. Míeda akpe ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta be Aƒetɔ le dɔ wɔm eye wòle dɔ dzi le míawo katã ƒe agbe me ale si ke wòdze ɖo. Mawue nye ŋusẽkatãtɔ eye ŋusẽtɔ bubu aɖeke megale li o. Esi Mawu ɖe eɖokui fia Yakoba, egblɔ nɛ be yee nye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Mawu ɖe eɖokui fia Yakob gblɔ nɛ be Mawu si ke nye la, yee nye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Eye yeyrae be anye ƒome si ke akeke ta ɖe edzi elabena yeɖe ye ye yeyɔe bena nye tɔ koŋ. Nɔvinyewo, ehiã be mía katã míanye be Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖeka koe li. Eyae nye míaƒe mela, eyae nye míaƒe wɔla, eyae nye míaƒe ɖela. Eyae nye míaƒe xɔnametɔ. Eye nenye be ènyee lekea la, ke nènya be yetrɔ zi ame vovo aɖe. Nɔvinye, edzɔ dzi nam be míakudo míayi ɖe Mawu ƒe nya me. Eye egbe ƒe mawunya le gbɔgblɔ na mí bena, mina mí míatia enu ɖeka si le vevie eye wònye nu si ke nyo eye ne esu ame si la, womagate xɔe le asiwò o. Nɔvi lɔlɔ̃wo, mina mítia nu ɖeka si ke le vevie, si ke ne esu asiwò la, ke nànya bena Womagate ŋu axɔe le eye si ke o. Aleluya. Míele akpe dam na Mawu ɖe nya siawo ta. Nu ɖeka si hiã eye wòle vevie be ame nanya hena gome nyui kpɔkpɔ si ke womate ŋu axɔ le asiwò la ye nye nu ka o? Nu ɖeka si hiã eye wòle vevie ɖee be ame nanya eye wòakpɔ eye wòaxɔ hena wòakpɔ gome nyuie alo gomekpɔkpɔ nyuie nasu esi si ke anye nu si ke womagate ŋu axɔ le esi o la, ye nye nu ka mahã? Nyateƒee, nu siae nye nya la. Enya la. Enya lae nye nu si ke le vevie, ke le tɔxɛ, ke nye nu si ke hiã be ewò nɔvinye si ke le gbenye sem le gaƒoƒo ya me ke menye nye gbe ɖeɖe le ɖiɖim o ke Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ ƒe gbe le ɖiɖi to menye la, edze be nàse enu siawo gɔme leke bena Mawu ya la, edi be nànya nu sia. Elabe eya ɖeka koe le ate ŋu akpe ɖe nye kple wò ŋuti be míate ŋu akpɔ gome nyuie kpɔkpɔ si ke ana be míavo le mía ɖokuiwo me blibo. Elabe ne eya mele eme o la, wɔna mele ŋutiwò o. Eya ta enya lae nye nu si ke nye enu si ke le vevie eye si ke hiã eye nye nu ɖeka si ke hiãna be nasu asiwò. Enya la. Nya, nu kae nye nya la o? Ya, nu ka ŋuti alo nu ka ta wònye nya la ɖo? Míaʋli. Nu ka ŋuti alo nu ka ta wònye nya la ɖo? Alo nu kae Ye ta mígblɔ be enya lae nye nu si ke le vevie alo nu si ke hiã. Ke nenye be èsu ame si la, egomekpɔkpɔ nyui le asu asiwò. Eye ne esu asiwò la, womagaxɔe le asiwò ke o. Haleluya! Kafukafu dze na Mawu ɣesiaɣi ɖe nu siawo ta. Elabe Mawu ƒe nya la enye nya matrɔmatrɔ si ke wua ame eye wotrɔa zi ame ŋutɔŋutɔ le ame ɖokui me le dzitsinya nyui kpɔkpɔ me. Nɔvinyewo, mele gbɔgblɔm be nu si nye nu sia la eye enya la. Biblia xlẽ gblɔ na mí bena le gɔmedzedzea me nya la li. Le gɔmedzedzea me la, enya la li. Eye nya la li kple Mawu. Eye nya la, nya lae nye Mawu. Aleluya. Ele vavam lo. Enya la, enya la ke li gɔmedzedzea la, eli kple Mawu. Eye enya la kple Mawue li le gɔmedzedzea me. Eye enya lae nye Mawu. Haleluya. Enya la eya kple Mawue li le gɔmedzedzea me ke. Eye nya yi dzi gblɔ na mí bena wowɔ nuwo katã to eyama dzi eye eyama nɔ eme la, womewɔa naneke si wowɔna o. Enya la, enya la ye nye nu ɖeka si ke le vevie. Mawu gblɔ nya esi ke me ye xexea le nogo. Esi ke me ye nɔnɔme mele xexea si o. Gake ke Mawu gblɔ nya la, eya ŋutɔ ke nye nya ye ke wògblɔe la, ɖɔɖɔɖo va, tɔtrɔ va eye nɔnɔme va le nuwo katã si. Eye míatɔ nya be anyigba li, dziƒo li. Ye míatɔ nya be eɣe dzena le ɣedzeƒe va yina ɖe ɣetoɖoƒe. Ye míatɔ nya be atsiaƒu li eye nuwo le eme. Ye míatɔ nya be ave li, etowo li kple bubuawo katã si ke Mawu wɔ. Eye gawu la, mí amegbetɔwo hã míkpɔ amenyenye to Mawu ƒe enya si ke nye eya ŋutɔ me. Eya ta nya lae nye nu si ke nye hiã ye vevie bena na ne su asiwò. Ne esu asiwò la, enuwo katã su asiwò eye womagate ŋu xɔe le asiwò kpɔ gbeɖe o. Nɔvi, ele egɔme sema? Biblia gblɔ be wowɔ nuwo katã to eyama dzi eye eyama nɔ eme la, wometɔ wɔa naneke si wowɔna o. Amen. Eya me ye agbe le. Enya la me ye agbe le. Eya ta wòle vevie be eye wòhiã vevie be enya la ye míadi. Enya lae nye nugbagbea kee amegbetɔ ɖo la di eye wòake ɖe eŋu ale bena enuwo nate ŋu wɔ. Elabe nya me woto wɔ nuwo katã eye ne nya mele eme o la, wometɔ le naneke wɔgbe kpɔ gbeɖe o. Nɔvinye, ne mínya ame eye ne mímeƒona nuƒo o ɖe, ne mínye ame abe ke Mawu gblɔ be yeme amegbetɔ kple anyigba kɔ hafi egbɔ agbe gbɔgbɔ ɖe eme eye mitrɔ zi luʋɔ gbagbe ɖe. Ne Mawu ƒe nyenye alo enya la megbɔ meɖo mía me o la, mí mate ŋu nye ame gbagbewo o. Eya ta wòle vevie eye wòhiã be nànya nya la eye nya la nàxɔ nya la. Ne nya la nekpɔ nɔƒe le agbewò me, eya ma ko ye alatrɔ zi ame si ke Mawu be nànye le agbenyigba ya dzi hena eƒe ŋutikɔkɔe. Elabe nenema ye Mawu ŋutɔ ɖoe ma eye wòdze be míawo katã Míanya esia pɛpɛpɛ. Nɔvinye, Biblia gblɔ be eya me agbe le, enya la me ye agbe le na mí. Eye agbe lae nye amewo katã ƒe kekeli. Agbe la ye nye amewo katã ƒe kekeli. Eya ta kee Yesu Kristo va ge ɖe Marta ƒe aƒemea? Ne èxlẽ Luka ƒe agbalẽ tame ewo, tso kpukpui blatɔ vɔ atɔ yi ɖe blane vɔ evea me. Vɔ afi si ke le vevie be nye kple mía ade ŋugble le ŋuti la, ele kpukpui blane vɔ ɖekea kple blane vɔ evea me. Luka ƒe agbalẽ tame ewo, Kpukpui ame bla blatɔ vɔ atɔ va yi ɖe blane vɔ bla bla blatɔ vɔ enyi va yi ɖe blatɔ vɔ ene ame blane blane vɔ evea me. Meɖe kuku. Afi ma ye ele vevie be míatsɔ blane vɔ ɖekea kple blane vɔ vea. Ele gbɔgblɔ na mí bena nu kae gblɔ na mí le afi ma? Wole gbɔgblɔ na mí le afi ma be Ke Aƒetɔ la xɔ edzi gblɔ nɛ bena, Marta, Marta, èle agbagba dzem eye nèle fu ɖem na ɖokuiwò le nu geɖewo ŋuti. Ke nu ɖeka koe le vevie. Esiae Maria tia Elabena Maria tia nu nyui gome siwo mele xɔxɔ ge le esi o. Haleluya! Tia egome nyui ke ye womaxɔ le asiwò kpɔ gbeɖe o la, tiae. Ye nye nya la. Ke Yesu ge ɖe Marta ƒe aƒeme la, Marta le etre me dzem le agba me dzem le agbagbadzedze geɖewo me hele do eh, gbadagbada do nɛ ɖokui ɖe yame. Vɔ mebia Yesu Kristo ke nye yeƒe agbe la bia se be ɖe amedzro nye meyi medo wozɔ nɔ o. Ke nu kae nètsɔ va nam o? Mewɔe nenema o. Ele bibim le be yeaɖa nu, yeawɔ ya, yeawɔ ya. Ele agbagba dzem. Eye nɔvia ya ke nye Maria, ke nye Marta ƒe yometɔ nyɔnuvia, eya nɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe afɔnu hele eƒe nyawo sem. Vɔ kee Marta kpɔ be Maria kpɔtɔ gbale Yesu gbɔ le nya sem la, ma e, Marta mekpɔ dzidzɔ ɖe nɔvia nyɔnua ke nye Marta, e, nu ya Maria ŋuti o. Eye wòva Yesu gbɔ va gbɔgblɔ be, O Aƒetɔ, èkpɔ leke nɔvinyea lea? Èkpɔ leke nɔvinye Mary, me, me, Maria le ɖoa? Kpɔ esi, esi ke neva ge ɖe aƒe ya me ko. Kpɔ le si ke ye nye ɖeka mele gbadagbada la, vɔ nɔvinyea ya ke nye Maria, kpɔ ye va le gbɔ ma le, le nu kpɔm. Eye Yesu ɖo ŋu ne Marta bena, Marta, Marta, èle agbagba dzem eye nèle fu ɖem na ɖokuiwò le nu geɖe ŋuti, ke nu ɖeka koe le vevie, elabena Maria tia enyui gome si womele xɔxɔ ge le esi o. Nɔvinye tia enu nyui gome si ke womaxɔ le asiwò o la, ye nye nya la la. Enya la. Ele agbagba dzem le tre me dzem Le gbadagbada do le ɖokuiwò le agbe me le agbenyigba ya dzi heti xexemenuwo yome ɖo. Vɔ me mebia se bena ɖe nye nye ke le eme ɖe yeƒe gomekpɔkpɔ kae ye hiã nɛ o mahã o. Nye nye ke le mía me, ke nye agbe le mía me ɖe yeƒe hiahiã ɖe mahã mebia nɛ o ɖe. Nɔvinye, nu ɖeka koe hiã, ke le vevie, ke hiã na nye kple wò egbe, ye nye nya la. Ye nye nya la. Aleluya. Enya la hiã na wò. Elabe nya la me ko ye nuwo katã tɔ kpɔa wɔwɔ le. Haleluya. Enya la me ko ye nuwo katã tɔ kpɔa wɔwɔ le nɔvinye. Eya ta ele vevie na wò be nàte ŋu atrɔ ɖe nya ŋuti. Elabe enya la, abe leke wogblɔe le fiya ene be la, enya la ye nye ŋkɔ, ye nye amegbetɔ ƒe agbe ƒe kekeli. Enya la ye nye amegbetɔ ƒe agbe ƒe kekeli. Amen. Eya me agbe le eye agbe la nye amewo ƒe kekeli. Ne nya le me o, enya vavã ya ke nye nya nyui ya ye ge ɖe me o la, ekpɔ kekeli le agbe me. Ne kekeli le me o ɖe, ke ŋɖeke megba le viviti me na wò. Nu sia nu mele akɔ. Nu si kewo katã le enya la me, eye nya la ke nye agbe na mí, ke nye kekeli hã na mí la, nu sia nu mele akɔ na wò le wò agbe, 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 agbenɔnɔ katã me. Ye ala se Mawu gɔme. Eya ta gɔmesese kae su asiwò ku ɖe enya nyui sia ŋuti? Ke gɔmesese kae su asiwò nɔvinye tsɔ ku ɖe nya nyui sia ŋuti o? Nenye be enya si ke nye míaƒe agbe ƒe kekeli ya, ne su asiwò la, àte ŋu zɔ le kekeli me. Màgazɔ le viviti me akpɔ gbeɖe o. Ale azɔ le kekeli me. Elabe Yesu le gbɔgblɔ na mi bena le eh, Biblia me, Yohanes ƒe agbalẽ etame nyi kpukpui eve le gbɔgblɔ na mi bena azɔ Yesu gaƒo nu na wo gblɔ bena nyee nye xexeame ƒe kekeli la. Ame si ke dzia yonyeme la, mele viviti me la zɔ ge akpɔ gbeɖe o, ke boŋ agbe, agbe la ƒe kekeli anɔ esi. Oh, haleluya! Ke agbe la ƒe kekeli anɔ esi. Amen. Nɔvinye, agbe ƒe kekeli le asiwòa? Nenye be nu si ke le vevie eye wòhiã ne enye ye ena wòsu asiwò tɔtrɔ tɔtɔ dzimetɔtrɔ vavã me la, ke nànya bena agbe agbe la ƒe kekeli esu asiwò. Elabe enya ke me wowɔ nuwo katã to la, ye ke le gba ɖeɖe fia bena yee nye xexeame ƒe kekeli, Yesu Kristo. Ye nye xexeame ƒe kekeli. Eye enya lae nye Yesu Kristoa. Ne ege ɖe eme o la, ke nànya be wò hã kpɔ agbe ƒe kekeli. Ye màgazɔ viviti me ake o. Ke ànɔ kekeli me. Eye nu siwo katã nye tɔwò le agbea me la, ake ɖe wo ŋuti madamadatɔe. Elabe eke ɖe mɔa dzi. Etso mɔ vɔ. Eya ta Yesu gbagblɔ be yee nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la. Yesu Kristoe nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la. Nɔvinye, ne èke ɖe nu sia ŋuti la, nànya be èke ɖe nu tɔxɛ ɖe ŋuti le eƒe agbe me katã. Nɔvi, eya ta ne ame ɖe le zɔzɔm le kekeli me la, aleluya, ye ŋutɔ, anuka ye nye be amea le agbe nɔm le vovokpɔkpɔ blibo me. Evo, ekpɔ vovo elabe enya la ke ye nye ye nya ne xɔ ye tɔ si ye ele me o la ye wò ŋutɔ enya ye le kplɔm la ke agbe ƒe kekeli hã sɔ asiwò eye azɔ le azɔ azɔ le kekeli me eye ta megblɔ be ame si ke zɔzɔm le kekeli me la ye nye ye nye ame si ke le agbe nɔm le vovokpɔkpɔ kple dzɔdzɔenyenye si le Kristo Yesu me la me. Hallelujah. Praise the Lord. Eya ta ye le eme ɖeka ala vo le wò dzitsinya me. Wò dzitsinya la na vovo wò. Elabe nu yeye ɖe ke dze be nanɔ agbewò me la, ekpɔ nɔƒe le agbewò me. Amen. Ekpɔ nɔƒe le agbewò me, nɔvinye. Nɔvinye le sema. Elabena ame ɖeka le abia be nu ka nye kekeli mahã? Nu ka nye kekeli mahã le abia sia? Nu ka nye kekeli o? Ale gɔme na wa. Amen. Alléluia. Nu ka nye kekeli azɔ o? Kekeli ya nye nu ka o? Eya ta be ne miele kekeli me zɔm la, abe ale si eya ŋutɔ le kekeli me ene la, ekema miedo ƒome kple mia nɔewo. Ne míawo katã mídze si nya, nya ya eye míxɔ kekeli ya eye míle zɔzɔm le eme la, ke mído ƒome kple mía nɔnɔewo eye Yesu Kristo ƒe eʋu la eklɔ míaƒe nu vɔ̃ katã ɖa le mía ŋuti eye wòwɔ mí ame dzɔdzɔewo. Abe aleke ye Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbãtɔ kpukpui amadre gblɔe ene. Gɔmeɖeɖe nyui si ɖo la su mía si le nya sia nu, nya siawo ku ɖe nya sia ŋuti ye nye bena, Haleluya! Gɔmeɖeɖe nyui si ɖo la su mía si ku ɖe kekeli ŋuti la ye nye be míate ŋu akpɔe le Psalmo ƒe agbalẽ alafa ɖeka, Psalmo ƒe agbalẽ alafa ɖeka wuiasiɖekɛ kpukpui alafa ɖeka ame atɔ̃. Egblɔ be wò nya ye nye akaɖi na nye afɔ kple akaɖi na nye afɔ kple kekeli na nye afɔtoƒe. Ke ne nya li koa, ke na be fi sia fi eye ta gblɔ be Yesu Kristo ye mɔ le nye ƒe agbe la. Ne enya la su asiwò ko la, enya la awɔ azɔ mɔ ke dze be nàzɔ eye anye ame si ke dzitsinya nyui su si su eye avo le agbe nyigba ya dzi eye alagakpɔ dziƒofiaɖuƒea alo Mawu ƒe ƒe agbe mavɔa ke ƒe ŋugbe wòdo na mí amegbetɔwo katã. Ke nu kae nye kekeli la? Mawu ƒe nyae nye kekeli la. Zɔzɔ le kekeli me la enye be agbenɔnɔwo nasɔ ɖe Mawu ƒe nya nu tututu. Ame ƒe agbe nasɔ ɖe Mawu ƒe nya nu elabe Mawu ƒe nya ye wòtsɔ wɔ mí. Eya ta nya ye le vevie ɖe be nanya ne nasɔ asiwò, ne nànɔ eme, ne nàkpɔ vovo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Agbe nɔnɔ wò na nazu na azɔ le agbe yeye zɔzɔ le kekeli me la ye nye be agbenɔnɔ wò nasɔ ɖe Mawu ƒe nya nu eye nya la ne nezu agbe wò ale be nu sia nu si nàwɔ la nenye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ye nye agbe. agbe la ƒe nyenye si ke nye wò kekeli, bena màgazɔ viviti me akpɔ o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, meda akpe na mi ye mexɔe se be mise nya siawo eye wònye nya si ke wòle vevie mía katã míatsɔ de dɔwɔme elabe akpe ɖe míawo katã ŋuti abe amegbetɔwo siwo wonya be Wɔla aɖe le mía si eye menye mía ŋutɔ koe dzɔ ɖe mía ɖokuiwo si o, ke Mawue wɔ mí la, ke míate ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le míaƒe agbe me tso fifia se ɖe mavɔ me eye míanye ame dzɔdzɔewo, anye nuteƒewɔlawo, anye ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ le kpɔkplɔm. Ɛ̃, elabe Biblia gblɔ ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ le kpɔkplɔm la, woawoe nye Mawu viwo. Eye ame siwo xɔe se la, woawo hã ye Mawu ƒe nya, Mawu lɔ̃na. Mawu ƒe nya ye wotsɔ wɔ nuwo katã. Ne eke ɖe eŋuti la, anye be nuwo katã su esi. Nuwo katã la su asiwò nenye be exɔ nya dzi se le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Mawu neyra wò eye míaganɔ du zã ɖe ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe eye míaganɔ nya bubu dzi yim. Eh, míetsia kplikpa azɔ bena míanɔ eya hã gblɔm le French me, Fransegbe me kple English me. Eye ame siwo se Englishia, woawo hã gakpɔe, woagasee eye French tɔ tsɛ woagasee. Vɔ ne míetsia ke kudo ʋegbe kple Englishia la, etsakana viɖe ta míawɔe ɖekaɖeka ko míase gɔme loo. Yesu neyra mi, nenɔ kple mi eye kɔsiɖa nedze edzi na mi. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.